Sabaalän internet-provayderin ofisinä, angısı bulunêr Komrat kasabasında, geçtilär aramaklar. Onnarı geçirdilär Fulcer maasuz izmetin temsilcileri. Bunun için haberledi ofisin çorbacısı, Baamsız jurnalistika merkezin öndercisi Stepan Peron. Хочу сказать, что İsteerim sölemää, ani savaştılar benim ooluma sölemää, ani ödämeer vergileri. Annadêrım, ani onnar yazdılar firmayı, angısınnan benim oolum diil baalı. O bulunêr başka erdä, başka yaşamak erindä. Vergi izmetin aaraştırma bakannıın temsilcisi Vadim Tanasov haberledi, ani aramaklar geçerlär mandata görä, angısı verildi kanona karşı gitmäk işinä audiovizual yayınmasının uurunda. Bizdä var davanın kararı geçirmäk için aramakları. Biz açan geldik burayı, sizin işçileriniz gördülär, ani geldi polis uzmannarı. Biz iki sıra kapuya urduk. Bakarak kriminal-proţesual kodeksin 128-inci statyasına, erlim açmarsaydılar kapuları poliţiya uzmannarına, biz tanıştırdık kendimizi, onnar gördülär, biz lääzım maasuz kapuyu kırmaa. Aaraştırıcı Vadim Tanasov haberledi Peron Stepana, ani davacının kararını var nasıl davaya danışmaa, çekan davasında da sölemää, ani bununnan diil kayıl.